Daftar juara Premier League dari tahun ke tahun. Preston North End, musim 1888, 1889, trofi pertama. Preston North End, musim 1889, 1890, trofi kedua. Everton, musim 1890, 1891, trofi pertama. Sunderland, musim 1891, 1892, trofi pertama. Sunderland, musim 1892, 1893, trofi kedua. Aston Villa, musim 1893, 1894, trofi pertama. Sunderland, musim 1894, 1895, trofi ketiga. Aston Villa, musim 1895, 1896, trofi kedua. Aston Villa, musim 1896, 1897, trofi ketiga. Sheffield United, musim 1997, 1998, trofi pertama. Aston Villa, musim 1898, 1899, trofi keempat. Aston Villa, musim 1899, 1900, trofi kelima. Liverpool, musim 1900, 1901, trofi pertama. Sunderland, musim 1901, 1902, trofi keempat. The Wednesday, musim 1902, 1903, trofi pertama. The Wednesday, musim 1903, 1904, trofi kedua. Newcastle United, musim 1904, 1905, trofi pertama. Liverpool, musim 1905, 1906, trofi kedua. Newcastle United, musim 1906, 1907, trofi kedua. Manchester United, musim 1907, 1908, trofi pertama. Newcastle United, musim 1908, 1909, trofi ketiga. Aston Villa, musim 1909, 1910, trofi keenam. Manchester United, musim 1910, 1911, trofi kedua. Blackburn Rovers, musim 1911, 1912, trofi pertama. Sunderland, musim 1912, 1913, trofi kelima. Blackburn Rovers, musim 1913, 1914, trofi kedua. Everton, musim 1914, 1915, trofi kedua. Musim 1916 sampai 1919 tidak diselenggarakan karena Perang Dunia Pertama. West Bromwich Albion, musim 1919, 1920, trofi pertama. Burnley, musim 1920, 1921, trofi pertama. Liverpool, musim 1921, 1922, trofi ketiga. Liverpool, musim 1922, 1923, trofi keempat. Huddersfield Town, musim 1923, 1924, trofi pertama. Huddersfield Town, musim 1924, 1925, trofi kedua. Huddersfield Town, musim 1925, 1926, trofi ketiga. Newcastle United, musim 1926, 1927, trofi keempat. Everton, musim 1927, 1928, trofi ketiga. The Wednesday, musim 1928, 1929, trofi ketiga. The Wednesday, musim 1929, 1930, trofi keempat. Arsenal, musim 1930, 1931, trofi pertama. Everton, musim 1931, 1932, trofi keempat. Arsenal, musim 1932, 1933, trofi kedua. Arsenal, musim 1933, 1934, trofi ketiga. Arsenal, musim 1934, 1935, trofi keempat. Sunderland, musim 1935, 1936, trofi keenam. Manchester City, musim 1936, 1937, trofi pertama. Arsenal, musim 1937, 1938, trofi kelima. Everton, musim 1938, 1939, trofi kelima. Musim 1940 sampai 1946 tidak diselenggarakan karena Perang Dunia Kedua. Liverpool, musim 1946, 1947, trofi kelima. Arsenal, musim 1947, 1948, trofi keenam. Portsmouth, musim 1948, 1949, trofi pertama. Portsmouth, musim 1949, 1950, trofi kedua. Tottenham Hotspur, musim 1950, 1951, trofi pertama. Manchester United, musim 1951, 1952, trofi ketiga. Arsenal, musim 1952, 1953, trofi ketujuh. Wolverhampton, musim 1953, 1954, trofi pertama.
Chelsea FC, musim 1954-1955, trofi pertama. Manchester United, musim 1955-1956, trofi keempat. Manchester United, musim 1956-1957, trofi kelima. Wolverhampton, musim 1957-1958, trofi kedua. Wolverhampton, musim 1958-1959, trofi ketiga. Burnley, musim 1959-1960, trofi kedua. Tottenham Hotspur, musim 1960-1961, trofi kedua. Ipswich Town, musim 1961-1962, trofi pertama. Everton, musim 1962-1963, trofi keenam. Liverpool, musim 1963-1964, trofi keenam. Manchester United, musim 1964-1965, trofi keenam. Liverpool, musim 1965-1966, trofi ketujuh. Manchester United, musim 1966-1967, trofi ketujuh. Manchester City, musim 1967-1968, trofi kedua. Leeds United, musim 1968-1969, trofi pertama. Everton, musim 1969-1970, trofi ketujuh. Arsenal, musim 1970-1971, trofi ke-8. Derby County, musim 1971-1972, trofi pertama. Liverpool, musim 1972-1973, trofi ke-8. Leeds United, musim 1973-1974, trofi kedua. Derby County, musim 1974-1975, trofi kedua. Liverpool, musim 1975-1976, trofi ke-9. Liverpool, musim 1976-1977, trofi ke-10. Nottingham Forest, musim 1977-1978, trofi pertama. Liverpool, musim 1978-1979, trofi ke-11. Liverpool, musim 1979-1980, trofi ke-12. Aston Villa, musim 1980-1981, trofi ke-7. Liverpool, musim 1981-1982, trofi ke-13. Liverpool, musim 1982-1983, trofi ke-14. Liverpool, musim 1983-1984, trofi ke-15. Everton, musim 1984-1985, trofi ke-8. Liverpool, musim 1985-1986, trofi ke-16. Everton, musim 1986-1987, trofi ke-9. Liverpool, musim 1987-1988, trofi ke-17. Arsenal, musim 1988-1989, trofi ke-9. Liverpool, musim 1989-1990, trofi ke-18. Arsenal, musim 1990-1991, trofi ke-10. Leeds United, musim 1991-1992, trofi ke-3. Manchester United, musim 1992-1993, trofi ke-8. Manchester United, musim 1993-1994, trofi ke-9. Blackburn Rovers, musim 1994-1995, trofi ke-3. Manchester United, musim 1995-1996, trofi ke-10. Manchester United, musim 1996-1997, trofi ke-11. Arsenal, musim 1997-1998, trofi ke-11. Manchester United, musim 1998-1999, trofi ke-12. Manchester United, musim 1999-2000, trofi ke-13. Manchester United, musim 2000-2001, trofi ke-14. Arsenal, musim 2001-2002, trofi ke-12. Manchester United, musim 2002-2003, trofi ke-15. Arsenal, musim 2003-2004, trofi ke-13. Chelsea FC, musim 2004-2005, trofi ke-2. Chelsea FC, musim 2005-2006, trofi ke-3. Manchester United, musim 2006-2007, trofi ke-16. Manchester United, musim 2007-2008, trofi ke-17. Manchester United, musim 2008-2009, trofi ke-18. Chelsea FC, musim 2009-2010, trofi ke-4. Manchester United, musim 2010-2011, trofi ke-19. Manchester City, musim 2011-2012, trofi ke-3.
Manchester United, musim 2012-2013, trofi ke-20. Manchester City, musim 2013-2014, trofi keempat. Chelsea FC, musim 2014-2015, trofi kelima. Leicester City, musim 2015-2016, trofi pertama. Chelsea FC, musim 2016-2017, trofi ke-6. Manchester City, musim 2017-2018, trofi kelima. Manchester City, musim 2018-2019, trofi ke-6. Liverpool, musim 2019-2020, trofi ke-19. Manchester City, musim 2020-2021, trofi ke-7. Manchester City, musim 2021-2022, trofi ke-8. Manchester City, musim 2022-2023, trofi ke-9. Manchester City, musim 2023-2024, trofi ke-10. See you next video. Bye.